Hello, Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi, okey. Kali ni kita terus saja daripada live daripada terus ke Kota Kinabalu, okey. So hari ini temu bual kita bersama seorang yang begitu istimewa. Dia pioneer dalam bidang muzik di Sabah. So sebelum kita berjumpa kepada beliau, saya ingin memainkan footage ini dulu. Okey. Usah kau ragui cintaku suci, ku takkan menduakan. Walaupun kita berjauhan, namun kau tetap dalam ingatan. Ingatan mesra yang ku berikan di akhir pertemuan. Moga kau tak melupakan apabila kita berjauhan. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Alright, itu adalah footage daripada beliau, okey. So mari kita terus saja kepada tetamu istimewa kita. Alright, Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam, boy. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak. Ya. Terima Kabar kasih baik. ya. Terima kasih kerana sudi menjadi tetamu undangan saya dalam Sembang Betul punya. Alhamdulillah, saya juga, abang juga bersyukur kerana boy memilih menelpon daripada KL dan memilih menjadi tamu undangan pada program boy. Terima kasih banyak. Ya, saya begitu teruja kerana abang sudi untuk join dalam kita punya Sembang Betul punya. Di mana abang Ahmad Angki ni begitu pada saya begitu terkenal di Sabah, okey, di mana masyarakat Sabah amat mengenali abang Ahmad Angki, okey. So dalam masa yang sama juga saya ingin mengetahui ataupun kalau abang boleh kongsi sedikit abang punya pengalaman macam mana abang terlibat dalam muzik, macam mana, siapakah yang memaksa abang boleh menceburi muzik ni, okey. Ya, Alhamdulillah. Pertama sekali syukur Alhamdulillah kepada Allah Rabbil Alamin kerana ruang dan peluang ini dibukakan hati boy untuk mengundang abang bersama dalam bicara betul punya ni kan. Okey, saya harus memperkenalkan diri. Okey, nama penuh saya Ahmad bin Angki. I am very much Sabahan lah. Memang orang Sabah. Saya lahir di daerah Sempurna, ya. Di situ saya mula mengenal muzik apabila saya berumur lebih kurang 10-11 tahun. Abang-abang saya ni, saya ada 3 orang abang. Mereka ni bermain muzik. Oh, okey. Tapi waktu tu boy, kita cerita tahun awal 70-an sangat susah untuk mendapatkan alat-alat muzik kan. Zaman tu kan. Zaman tu. Tetapi adalah waktu tu ada alat di daerah kecil itu daripada individu yang memang sukakan muzik tetapi tidak mempunyai pemain. Oh, okey. Jadi dikumpulkanlah
abang saya ni untuk bermain, sehinggalah akhirnya pada tahun 76 mereka dapat instrumen sendiri kerana bantuan daripada Parti Berjaya waktu itu. Oh, ya. Jadi dapatlah alat sehingga dikenali band itu sebagai band pemuda berjaya. Dan dari situ saya minat muzik, tetapi tidak pernah memikirkan bahwa muzik ini akan menjadi saya punya periuk nasi, tidak. Ya. Tapi memang minat lah. Bermula dari minat menyanyi, sehinggalah saya memasuki pertandingan nyanyi di sekolah-sekolah. Oh, okey. Okey. Dan pada tahun perkembangannya itu sudah lebih terbuka, sudah lebih serius saya apabila pada tahun 84 selepas menamatkan pengajian di SMK Kuara Tawau, saya berhijrah ke Kota Kinabalu. Okey. So di Kota Kinabalu lah baru saya betul-betul serius lah main muzik ni. Tetapi ada juga dia punya hiccup di situ. Ketika saat mau serius bermain muzik, terima pula tawaran untuk melanjutkan pelajaran. Oh, okey. Okey. Interesting. Ya, selepas SPM lah, melanjutkan pelajaran sama ada. Saya ada dua pilihan waktu itu, abang. Pertama, melanjutkan pelajaran ke Institut Teknologi Mara, waktu itu ITM. Okey. Atau ke Maktab Perguruan. Okey. Wow, okey. So, macam mana tu? Wow, waktu itu saya sudah mula menubuhkan satu kumpulan ni yang saya panggil Viking waktu itu. Oh, itu abang punya band pertama lah tu. Band pertama. Okey. Kita tubuhkan Viking tu kerana influence-nya waktu itu daripada Malmsteen. Yingwie Malmsteen. Wow. Okey. Sekejap saya nak share dulu gambar kumpulan Viking. Okey. Viking. So ini Viking ni kira dianggotai oleh Zoro gitar kan? Gitar lead. Yep. And then Betul. Dol gitar. Ya. Dan Gary bass, Eric Bass. drum dan Ya. Mat selaku penyanyi lah. So boleh Ya, abang betul. ceritakan macam mana terjadinya band ni? I mean macam mana abang boleh form band ni? Okey, dia bagi abang waktu itu dia selari lah dengan perkembangan music rock di negara kita waktu itu, Malaysia. Ya, apabila kita dulu music rock ni kita banyak influence kita daripada Sweet Charity, kan? Sweet Charity. Tapi kita tahu Sweet Charity itu band Singapore, Sweet Charity. Okey. Tetapi semuanya berubah dan mempengaruhi kita untuk lebih serius bermain musik bila munculnya Search. Oh. Munculnya Kira Viking ni before Search lah begitu? Tak. Oh, masa zaman Sama. Search lah. Sama zaman lah. Okey. Sezaman dengan Search Left Handed lah. Okey. Cuma mereka itu adalah nama besar. Ya, betul. Jadi influence-nya tu sampai ke Sabah, kan? Jadi kita waktu tu lebih banyak bermain di tempat-tempat orang kahwin. Saya cakap kita kan ada satu satu genre yang kita perjuangkan lah. Jadi kita bermula sebagai band rock lah juga. Oh, band rock. Amal. Dahsyatnya. So bermakna anggota ni semuanya daripada Kota Kinabalu ke ataupun daripada mana-mana? Macam Zoro daripada mana? Zoro sebenarnya kalau boy rujuk gambar tu, Zoro tu dia adik-beradik dengan pemain drum kita waktu tu, saudara Eric tu. Oh, Eric ya. Dan Zoro ni dia insan istimewa lah bagi saya. Oh, ya, special lah. Ya, dengan keadaan fizikalnya yang begitu, tetapi dikurniakan bakat untuk boleh bermain gitar dengan baik. Dia sebenarnya dia tarikan kepada kumpulan kita waktu itu. Jadi macam Dola ni dia ni asal daripada Sipitang. Sipitang. Tapi waktu itu bekerja di PK dan kita combine lah. Gary daripada dekat juga, daripada Petatan sini. Saya basisnya Gary ya. Okey. Waktu itu saya di Sebulan. Oh, okey. Jadi kita kan banyak bermain di tempat-tempat orang kahwin. Jadi saya selalu bagi motivasi dengan kawan-kawan. Cakap macam mana kita mau naik. Untuk masuk di klub-klub malam, untuk genre rock ni kita tidak boleh hidup di klub malam. Ya, bergantungan kita kepada satu music saja. Jadi kita kena versatile. Jadi sebab itu kita main banyak lagu, tetapi minat kita itu Viking itu sendiri timbul datangnya daripada lagu rock. Oh, tajuk daripada tu lah ya, Viking tu.
Kira macam I am, ganas lah, bunyi dia macam garang. Viking. I am a Viking kan. I Ya. am a Viking. Kalau kita tahu Viking ini adalah merupakan sejarah dia adalah orang-orang yang dipanggil orang-orang Gazar daripada negara-negara Skandinavian dulu kan. Ya, betul Orang betul. ini yang suka pakai, macam orang pakai. Jadi ada lagu tu dalam album Ying Wi J Mamstin tu yang diberi judul I Am a Viking. So sangat Okey. suka dengan lagu tu, so kita ambil nama tu. Ambil nama tu. So macam kumpulan Viking ni sempat tak macam buat EP ke, buat lagu sendiri ke, rakam album ke, atau macam mana? Sebetulnya tapi memang rezeki tidak punya belahi lah kan. Memang secara peribadi terus terang yang sepanjang pengetahuan saya tidak sempat. Tetapi cuma kerana mau maju tadi ikut banyak pertandingan dan alhamdulillah mana-mana pertandingan yang kita masuk selalu rezeki menyebelahi kita. Mesti menang. Battle the Band masuk 4 Battle the Band 4 menang. Dahsyatnya tu. Bawa mana nombor berapa tu? 1, 2, 3. Cuman, saya ingat sekali antara kenangan yang paling manis ni kita Battle of the Band di Kota Kinabalu. 100 tahun Sabah, ada 20 lebih band, 24 band daripada seluruh Sabah. Seluruh Sabah. Sabah. Grand tu, grand. Kita menang waktu itu. Kita menang, Zoro dapat, yang lain tidak dapat. Saya dapat best vocalist lah waktu itu. Wow. And then di Ranau yang paling best nih sebenarnya, Boy. Kita waktu itu sangat desperate untuk mau ikut pertandingan tu di Ranau, tapi tidak kemampuan. Bayangkan waktu itu Viking nih, dalam 5 orang kami nih, saya satu orang saya yang bekerja. Waktu itu. Okey. Saya satu orang. Waktu itu saya bekerja dengan Serikat Sabah Times newspaper. Sebagai sub editor lah, saya buat kerja-kerja sub editing kan. Jadi bila dapat peluang nih, ada iklan pertandingan Battle of the Band di Ranau, kita tengok hadiah. Yang ditengok hadiah dulu. Hadiah dulu, okey. 1,500. Okey nih kan. Wang penyertaan baru RM50. So kawan-kawan datang jumpa nih, Zoro, Gary, semua datang jumpa. Macam mana kita ikut? Saya boleh ikut, tapi kita tidak ada kenderaan, kita tidak ada apapun di sana. Jadi karena kita tadi ada sedikit kewangan, dapat aku cakap, kita pergilah. Kira saya sponsor lah. Kita naik apa? Naik lori sayur di Ranau. Naik lori sayur. Betul-betul adventure bang. Dahsyat. Ini Boy dulu ingat kan Sinsuran lama kan? betul, lama. betul. Di situ dulu kalau sudah petang memang banyak penjual sayur dari Kundasang datang, betul ya? Betul. Memunggah. Nah, malam tu petang tu saya tanya satu orang, saya nampak dia punya alamat memang Kundasang Ranau. Saya tanya dia, "Bang," dia cakap boleh, tapi kamu duduk belakang lah. So kami duduk belakang. Dengan instrumen. Bawa gitar saya lah, hand instrument lah. 3 gitar lah, 2, 1 lead, 1 rhythm, 1 bass, kan kita pun tiada keyboardist. So itulah ceritanya sampai di Ranau, kami pergi balai polis, mau minta kebenaran lah, tidur di masjid. Masjid pula ditutup. Jam 9 malam sudah kami sampai. Pertandingan tu bila? Pertandingan itu 2 hari kemudian, kami kena pergi awal. Sebab esoknya ada apa? Saringan lagi. Ada saringan Besok, lagi. Jam 2 petang besoknya ada saringan lagi sebab ramai band, dia mau pilih top 10 saya lah. Okey. Jadi saya tuh karena kita tidak ada kemampuan, tidak ada kendaraan sendiri, saya cakap kita jangan ambil risiko nanti ketinggalan, bagus kita pergi saja lah. Waktu kami sampai 1 malam lebih awal, cuma kita harus membayar harga yang tinggi apabila kita terpaksa tidur di tamu. Oh, kena bayar juga? Bukan, maksudnya itulah. Oh ya, betul. Dia punya pengorbanan tu. Polis tu cakap tidak, masjid sudah kamu tidak boleh masuk. Di balai ini pun kamu tidak boleh tidur. Kami kena cek lagi semua gitar kami itu sebab ingatkan senjata. So dibenarkanlah kami tidur di tamu. Kebetulan besoknya hari Sabtu, hari Minggu memang ada tamu. Jadi ruang tamu di Ranau tu besar kan, banyak macam pondok-pondok untuk berjualan. Situlah kami tidur, mandi di sungai. Dahsyat betul. Abang punya cerita ni macam movie lah. Ini betul boy. Ini sejarah. Jadi bayangkan keesokannya kami mau, boleh sambung ya? Boleh teruskan. Keesokannya kami mau saringan sudah jam 2 petang. Jadi bangun pagi memang lapar kan. Mandi sungai, pakai baju, kita pergi Pekan Ranau. Jalan kaki lah, dekat juga lah.
saya catu makanan. Kita kan di kedai mamak saja. Kedai mamak nih, ini sejarah betul-betul. Saya catu bagi tahu kawan-kawan, satu orang boleh makan 2 roti canai saja, roti kosong. Dahsyatnya tu. Catu. Catu. Sebab waktu itu duit kita memang untuk bayar RM50 sudah diasingkan. Dah asingkan. Tapi kita tidak tidur hotel, jadi kita ada sedikit duit itu memang untuk makan lah. Sebab itu motivasi saya dengan kawan-kawan, mesti menang. Mesti menang. Mesti menang. Kalau kalah, kita tidak boleh pulang. Kita tidak ada duit tambang dan tidak ada apa-apa nih. Okey lah, maksudnya mesti menang, sekurang-kurangnya top 3 lah. Sebab yang Johan 1.500, naik Johan 1.000. Okey. Kemudiannya yang tempat ketiga 500. So saya cakap 500 pun kira okey lah. Kira okey lah, ada tambang modal lah kan? Tapi saya cakap no. Jangan tengok yang 500. Kita mesti mau tengok yang 1.500. Jadi okey, dipendekkan cerita, kita masuk saringan, akhirnya kita dapat top 10 lah dan kita pergi final. Finalnya pula besoknya baru final, hari Minggu tu. Macam movie betul lah. Okey, teruskan. Lucu. Bayangkan, bukan setakat makanan lah dicatukan, sebab waktu itu kita umur 20-an, 21, 22. Muda lagi ya? Muda lagi kan. Semua pun merokok. Rokok pun saya catu. Kontrol. Rokok pun dicatu masa tu. Jadi saya cakap, kalau kita menang, insya-Allah, sebab 5 orang kan. 100 ni saya tahulah macam mana mau bagi. Alhamdulillah kawan-kawan ni dia orang percaya pula dengan saya. Maksudnya kerana waktu kita pergi pun bukanlah bilang saya ada duit, tapi saya lah satu-satu yang bekerja waktu tu. Masa tu ya. Sacrifice lah apa sacrifice, yang saya betul. Yang paling best, paling sedap saya rasa makan nasi goreng pada hari itulah. Pada hari dan itu. Lauk. Kerana bila kita pertandingan final jam 2 tu. Pukul 5 kita tahu sudah keputusan, kita menang. 1.500. Wow. Yes, bagi tepukan dulu, bagi tepukan. Yay. Alright, kita bagi some love. Alright. Johan ya, wow, magic betul lah. Bayangkan tu tahun 88 tu, boy. Tahun 88. 1.500 tu besar tu. Besar tu 1.500 tu. Jadi sebab tu abang katakan tadi, itulah nasi goreng dan ikan dan apa juga kari yang kami makan yang paling sedap. Dia tahu kenapa? Sebab 2 hari sebelum pertandingan saya benarkan orang makan roti canai saja, sese. Roti canai saja. Tapi bila menang kan kita ada duit 1.500. Saya cakap dengan kedai India tu, "Maca, you goreng, you masak apa?" Kita bayar waktu tu pun tak sampai 100, tapi semua kenyang. Kira cash lah, dapat cash lah hadiah tu. Dapat cash dan dapat itulah piala. Kira pertandingan tu seluruh Sabah. Tak, dia kira seluruh lah, sebab walaupun dia dibuat di Ranau, tapi anjuran Coswag waktu itu, tapi dia punya title tu Ranau Open Battle of the Band. Macam juga tenis. Ya, betul. Kira memang open lah, kira satu Sabah lah tu kira. Jadi alhamdulillah ada rezeki lah. 3 kali masuk Battle of the Band, 3 menang. 3 menang. Dari situ kita tidak mau ikut lah. Yang terakhir kita menang yang Sabah, betul-betul Sabah Battle of the Band. Di Expo itu memang waktu itu pengadil pun memang ada yang dari KL datang. Jadi kita menang lah. Betul. Menang juga? Menang. Dahsyat. Tapi sayang lah, kenapa tak buat album kan masa tu kan? Ya, sebab dari situ, dari kemenangan kita tahun 88 itu, dari situ kita sudah mulai dapat perhatian untuk main-main di klub malam. Dapat masuk sudah kami. Dah diterima lah ya. Jadi waktu itu yang signifikan kepada kita adalah instant money. Kan, sebab semua pun dah ada kerja kan. Bila dapat peluang untuk main muzik dan dibayar, memang indah lah. Memang best lah. Okey bang, sekejap sebelum kita teruskan, ada pertanyaan daripada kita punya peminat, iaitu Bro Langau. Dia ni Bro Langau ni dia ni seorang yang aktif radio online. Okey, dia bertanya, dia kata, "Boy, tanya Abang Mat, siapa antara band-band hebat di Sabah pada tahun itu?" Siapa yang abang rasa yang hebat pada tahun itu? Pada tahun itu sebetulnya itu yang saya katakan, kami itu cuma
mungkin juga nasib atau mungkin ketentuannya lah. Tetapi banyak waktu itu band rock, memang banyak. Seperti mana berlaku di KL, banyak band rock. Yang paling hebat antara lain Blue Jeans. Ya. Dari Gempak tu. Blue Jean daripada mana? Sabah, KK mana? Daripada Tuaran. KK lah kira tu kan? Okay. Saya pertama sekali, saya bukan setakat ahlinya, tapi saya suka namanya. Nama pun sedap lah, Blue Jeans. Blue Jeans ya? Kan? Happening. Kemudian saudara Kamal bermain bass, Allahyarham Aziz, dia punya abang, salah seorang rock drama yang terbaik lah waktu itu. Saudara Award dan saudara Roslan, ya, semua ni yang memang kita kenal. Nyanyi dia nama Zakaria. Jadi ini saingan-saingan kita nih, tapi kita bersaing secara sehat. Daripada Tuaran Blue Jeans, kemudian daripada Ranau Black Fire. Ranau ya? Macam mana boleh Ranau tu? Dahsyat juga, tak sangka betul-betul tempat begitu kecil boleh ada band yang hebat. Itu yang heran hebat nih band. Ni Boy dan juga Bro Lanau ya yang mendengar sekarang. Black Fire ni, dia ni macam kalau pernah dengar Loudness kan, kumpulan dari Japan, Loudness, The Rock of the East. Diorang ni, sebab diorang ni kan rakan-rakan Sabahan kita yang asal daripada keturunan Kadazan Dusun kan. Putih-putih orangnya. Putih, jadi bila rambut lagi panjang, suka lagi pakai baju macam Loudness. Memang betul-betul macam Japanese orang. Macam kumpulan Jepun lah. Jadi saya sudah sebut Blue Jeans daripada Tuaran, Black Fire daripada Ranau. Kemudian daripada Papar, X-Blaze. Dahsyat nih, X-Blaze. Orang Mazli lah. Fuad. Ini pun dahsyat. Kemudian dari Tamparuli ada satu band, nama dia Liberty. Saya masih ingat nih, Liberty. Ya. Tapi jangan lupa, antara yang terhebat selalunya, seperti mana lazimnya dari dulu, daerah Sandakan kan, pernah melahirkan kumpulan hebat seperti Atomic Power. Jadi pada zaman itu, pada zaman kami itu, rock tuh ada dua sana band hebat. Satu yang dipanggil Jari-Jari Gila. Gila. Itu Jari-Jari Gila daripada bukan Tawau ke tu? Sandakan Jari-Jari Gila. Wow. Nama pun Jari-Jari Gila, memang dia pakai twin gitaris. Memang gila lah main gigit gitar semua. Zaman tu dahsyatnya tu. Jari-jari kembar yang satu lagi. Ada dua di Sandakan. Kira bermakna masa tu betul-betul tight jugalah. Maksud dia macam pertandingan tu kira betul-betul sengit lah ya masa tu Ya, sebab apa kita memilih genre rock kan. Dan waktu itu sudah memang ada kumpulan legend nih, Atomic Power sudah memang ada. Memang kita tahu Atomic Power nih dia Motown, dia serba boleh kan. Tetapi waktu itu karena mereka tuh sudah di label yang lain. Laser Beam pun demikian juga, sudah berada di label yang lain. Jadi yang saya sebutkan nama-nama tadi yang waktu itu terpengaruh dengan genre rock yang telah dibawa oleh Surge, Left Handed, Rusty Blade dan sebagainya. Tapi alhamdulillah waktu kita menang pertandingan ini, disitulah juga peluang untuk kita konsert bersama sebagai opening act. Waktu itu banyak kami dapat. Opening act ya. Waktu Surge datang, panggil Viking opening act, Rusty Blade datang, panggil kami opening act. Left Handed datang, panggil kami jadi opening. Happening. Yang Viking ni tadi ya? Viking ni tadi. Ya. Okay, alright. Sekarang kita dah bercerita tentang band Viking tadi, dia punya history. Okay, sekarang kita pergi ke band macam Atomic Power pula. Bagaimana abang boleh terlibat dengan Atomic Power ni? Boleh abang cerita macam mana boleh join band Atomic Power ni? Nah, Atomic Power ni sebetulnya kalau kita tanya lah anak-anak muda kan, pada waktu saya pertama kali melihat orang ni di TV pertandingan kan, Bakat TV tahun 78 ya, orang menang di Seremban. Saya tengok, my God, Bakat TV tahun 78. Wow. 78. Pertandingan tu orang menang, menewaskan beberapa kumpulan lain, Gelombang Biru, Queen R.E.M, ada beberapa lah kumpulan lain. Dan budak-budak Sabah kan, orang Sabah tu hebat. Saya masih ingat lagu tu diberi judul Persembahan Terakhir. Memang diorang gaya Motown lah, Motown kan. Motown ni kita tahu Commodores, Kool and the Gang kan. So saya nampak wow, ada Kool and the Gang di Malaysia, ada Kool and the Gang di Sabah khususnya kan. Bila
apa nih Atomic Power. Jadi saya jadi peminat. Okay. Saya pertama sekali saya jadi peminat. Okay? Jadi meminati. Tengok Rudy memang ikutlah. Rudy dulu dia selalu pakai apa tu? Bag yang sangkut di leher tu. Pendek siap. Biasa nasi di jalan. Itu pun kita tiru, Pak. Saya ikut. Follow ya? Waktu saya dapat album dia, kan waktu itu keset lagi. Keset dan piring hitam. Saya tidak nafikan lah. Semua lagu dia saya hafal. Dipelajar, betul-betul dipelajar, Pak. Atomic Power ni Saya di peminat. Jadi kalau bilang rentetan peristiwa macam mana saya boleh join orang ni, bagi saya itu rezeki lah. Karena boy secara pribadi terus terang, saya tidak pernah ada kesempatan untuk bermain muzik ni secara full time sebetulnya. Okay. Walaupun saya bermain muzik mula tahun seriusnya tahun 89 setelah menang pertandingan dengan Viking, 89, 90, 91 tu saya sudah memang sambil bermain muzik sambil bekerja. Saya kerja dengan Sabah Time waktu itu. Kemudian apabila tahun 91 saya dapat tawaran bekerja dengan Malaysia Airlines. Jadi, hingga tahun 2010, 21 tahun, 20 tahun saya dengan Malaysia Airlines. Sebab itu saya tidak anggap saya ini full time musician, tapi dalam masa saya bekerja saya masih juga meneruskan minat saya dalam bidang musik. Jadi kembali kepada Atomic Power ini pada tahun 2000, syarikat rakaman di Malaysia waktu itu banyak yang macam Pony Canyon, EFI, Sony Music waktu itu kan. Ramai yang yang kembali menerbitkan album-album revival. Contohnya revival Sweet Charity waktu itu berlaku. Revival Black Dog Bone contohnya berlaku. Jadi tiba satu tawaran daripada Pony Canyon. Yang cerita ni saya tahu kemudian lah. Pony Canyon menawarkan Atomic Power ni untuk buat revival album, merekam semula lagu-lagu mereka, sama ada kombinasi lagu baru dan yang lama lah. Sebab itu dihimpunkan kembali. Sebab sebenarnya Atomic Power pada waktu itu sudah berpecah. Sebab waktu itu. Ya, Atomic Power ni dia asal Atomic Power dia berpecah kepada Ras Express. Itu satu cerita lain lagi tu. Itu cerita lain lagi tu. Panjang cerita tu. Jadi sebab saya menumpu kepada soalan boy tadi kan, macam mana penglibatan dalam Atomic Power. Jadi tahun 2000 saya memang masih lagi berkhidmat dengan penerbangan Malaysia di airport Kota Kinabalu sini. Saya didatangi oleh satu hari itu, saya tengok flight ni, saya datang jumpa saya ni hampir semua mereka. Saad Talib, almarhum Saad Talib, almarhum Rashid Kansiran, dia punya band leader Atomic Power. Sulaiman Arman, pemain drum dia. Saudara Ismail Harun. Ismail Harun ni dia lah yang cipta lagu Cinta Benar Cinta tadi tu. Dia bassist kan? Bassist ya. Hebat kemudian, dia. Saudara Karim Awang, ada beberapa orang lah. Jadi orang langsung berjumpa saya. Dan terus ditawarkan, kau maukah jadi penyanyi kami? Jadi penyanyi Atomic Power. Macam mana perasaan masa tu? Saya satu memang tak percayalah sebab saya takut saya tidak boleh bagi komitmen sepenuhnya sebab saya bekerja. Kan? Tetapi setelah mendengar penerangan daripada tuan punya ketua Atomic Power ni, Abang Rashid Kamsiran, dia cakap kami ada juga sudah cari sana sini, tapi yang kami mau orang yang terus boleh cepat kita boleh buat recording ni. Saya cakap tengoklah dulu bang. Jadi kan, tapi diorang bagi galakan lah. Dan untuk memuaskan hati, diorang audition saya. Sehingga dengan kerjasama, waktu itu saya masih ingat, kerjasama dengan Abu Bakar Ella. Kan? Abu Bakar Ella ni dia bekerja sebagai juru teknik kanan di Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. 2 hari kemudian dia assemble di dalam unit unit pancaragam Dewan Bandaraya tu ada alat. Diorang assemble sana, Atomic Power ni main 10 lagu diorang tu, diorang suruh saya nyanyi. Audition. 10 lagu. Koyak juga kalau kan. Terus nyanyi. Betul-betul diorang iring kan. Mungkin karena bagi saya bukan karena membantu lah, karena minat tu membantu kan. Betul. Masih hafal lagu tu. Jadi alhamdulillah waktu tu Abang Rashid yang buat keputusan lah dengan arwah Saad. Dia cakap okey lah, kita ambil amat. Saya bertanya, kenapa saya? Kan? Sedangkan ada, terus terang cakap, saya tanya,
sedangkan ada Rudy sekarang kan, ada Rudy kan, ada Alia Gulama, ini semua penyanyi kamu yang hebat. Jadi saya tidak akan sentuh isu yang lebih sensitif, tapi waktu itu Abang Rasid cakap, gini lah, dia orang lah, saya mau kau. Jadi wow, ini satu tugas yang berat. Jadi alhamdulillah dari situ saya join lah. Sebab saya terus masuk, dan waktu rekaman kita buat di Kelana Jaya di Chris Studio. Di Chris Studio. Si Anwar Razak punya studio. Okey. Revolvers kan dulu Anwar. Betul. Yang 3 tingkat tu kan bangunan tu? Ya, betul. Okey. Dibantu juga oleh Fauzi Marzuki lah waktu itu. Masa tu ya. Okey. Tapi kita punya proses mastering semua buat di Kings Studio kan. Paling top dulu untuk mastering. Jadi itulah ceritanya tahun 2000 itu saya berlepas ke KL waktu itu, dorang buat musik dulu. Saya spend 2 minggu lah di KL untuk masuk proses voicing semua kasih habis. Kira keseluruhan berapa lama tu proses tu? Saya ambil, sebetulnya saya siap 1 minggu siap sudah. Yang lama ini yang music nih, sebab music ini kan betul-betul main. Betul. Kan ahli Atomic Power nih dia bekerja lah. Jadi cuti seminggu, cuti 4-5 hari, terpaksa balik lagi. Dan tidak dinafikan lah, saya secara terus terang lah di sini menyatakan memang ada beberapa lagu yang kita terpaksa guna khidmat sessionis lah. Musician. Betul. Tapi nyanyi memang semua saya yang nyanyi. Dan sebenarnya dalam album ini sebenarnya sepatutnya yang nyanyi adalah idol kita Ahmad Zakaria. Iya, cerita ini behind the scene punya cerita ya. Secara pribadi, sebab saya secara pribadi juga adalah peminat dia. Jadi Ahmad ni ditawarkan sebenarnya untuk menyanyi dalam album ni. Sehingga mau dibuat satu perundingan lah kan. Contohnya daripada 10 lagu Ahmad nyanyi berapa lagu, saya nyanyi berapa lagu. Hatan juga nyanyi. Hatan pun dijemput juga. Sebenarnya Boy, yang lagu kamu dengar tadi itu, yang Cinta Benar tadi kan, Iza kamu itu, yang sepatutnya nyanyi lagu itu Hatan. Okey. Tapi abang nyanyi pun sedap juga. Ada masalah di situ. Bukan masalah apa. Sebenarnya memang lagu itu dibuat untuk tujuan dia untuk Hatan yang nyanyi, mengambil kira pengalaman waktu Ellie Cats punya lagu Sekuntum Mawar Merah. Kan pernah dinyanyikan semula oleh Hatan. Dalam versi dia, betul, yang bukan tiupan flute dan sebagainya. Sebab itu Cinta Benar Cinta itu dalam intro dia ada flute yang ditiup oleh Mohar yang tiup. Diundang oleh almarhum Abang Saad sebagai sessionis untuk lagu itu. Dan key-nya waktu itu memang rendah lah sama key dengan Rudy lah waktu itu kan. Tapi apa yang berlaku bila rekaman siap sudah, mau diedar ke album, Hatan yang waktu itu bernaung di bawah Sony Music, Sony Music melarang pengedaran album itu yang mau dibuat oleh Pony Canyon. Pony Canyon yang offer untuk Atomic Power rakam ini album. Dan waktu itu Datuk Effendi Hamdan lah, yang sekarang sebenarnya dari KL, dia ni pengurus Atomic Power. Dia offer Hatan untuk satu lagu saja. Atomic Power featuring Hatan lah. Ya, betul. Jadi sudah siap dirakamkan, tetapi ada masalah dari segi kesahihan, perundangan, kontrak. Sebab Hatan masih terikat dengan Sony Music. Jadi Sony Music tidak benarkan Hatan menyanyi dalam album yang diterbitkan oleh Pony Canyon. Wow, konflik ya. Jadi saya sudah balik KK, sudah habis. Kenapa belum rilis juga nih? Belum rilis album. Sebab kita dibagi tahu mau rilis sudah. Dalam kemudian saya ditelepon lagi, suruh terbang lagi balik di KL. Rakam lagi balik. Rakam lagi balik, terpaksa buat lagi, kasih naik lagi key sedikit, sebab key yang lama kalau menurut Fauzi Marzuki tidak sesuai saya dengan key yang lama lah. Different range kan? Ya. Jadi rakam balik. So album terakhir direkam sebenarnya, lagu terakhir adalah Cinta Benar Cinta.
untuk mengelakkan kontroversi itu. Untuk mengelakkan tu kan, jadi abang nyanyilah lagu tu. Terus saya nyanyi. So lengkap lah 10 lagu saya nyanyi. Sepatutnya 9 saja. 9 Dan saja. sepatutnya kembali kepada idol kita Ahmad Zakaria tu, sepatutnya dia nyanyi 3 atau 4 lagu. Tetapi dia menolak dengan baik karena waktu itu dia terpaksa berlepas ke Beijing, kalau tidak silap saya, Beijing atau Kaohsiung, yang mana dia terikat ada kontrak di sana. Oh, okey. Bermain di luar negara. Jadi sebab itu saya cakap bila Tuhan sudah berkehendak, akhirnya saya tengok, okay lah, dia bagi saya nyanyi salah. And then lagu tu hits kan, meletup. Alhamdulillah kita punya, sebab bagi saya Rudy memang dia ada style dia sendiri kan. Jadi saya dikasih arrangement yang begitu, feel yang begitu. Yang jaga vokal saya waktu itu adalah Fauzi Marzuki, almarhum Saad Talib, dan Rashid Kamsiran sendiri. Jadi dua kali take lah. Dua kali take saja ya. Oh, dahsyatnya tu. Bukan senang orang nak nyanyi 2 kali take. So actually dia punya resmi video clip ada tak lagu ni? Macam contoh Cinta Benar Cinta, ada tak dia punya selain pada yang MTV karaoke, ada tak official? Tidak. Oh, tak sempat buat ke atau macam mana? Ya, sempat buat karena sebetulnya itu saya cakap panjang kalau mau dicerita. Ya, betul. Ringkaskan, sebetulnya kita ikat kontrak waktu itu kita ikat kontrak dengan Pony Canyon, sepatutnya produce 2 album lagi. 2 album lagi, okey. 2 album lagi yang sepatutnya kita produce, kan? Maksudnya Atomic Power yang baru lah, kan? Sebab album tu sendiri menampilkan lagu lama. Ada banyak lagu lama, contohnya Cinta Benar Cinta, Sinar Matamu, kan? Dan dimasukkan pula lagu Bertunang yang ditulis oleh arwah Rashid Kamsiran, yang pernah jadi lagu tema untuk filem A.R. Badul kan, Tunang, kan? Jadi diolah. Kemudian satu lagu saya pun ada masuk situ yang saya cipta sendiri, lagu Reda. Kan? Jadi kita ada kontrak lagi, tetapi oleh karena masalah logistik dan kawan-kawan yang lain tidak dapat membagi komitmen kan, berulang-alik. Malah selepas lagu itu kita sempat buat 2 konsert saja. Hanya 2 konsert yang kita sempat buat. Jadi kenapa kita tidak dapat terbitkan dia punya video klip yang sebenarnya? Karena susah untuk mengumpul komitmen mereka ini untuk bersama. Bayangkan tim juga. Saya di Kota Kinabalu, Sulaiman di Kota Kinabalu, Paul di Labuan, ada yang di Sandakan, kan? Abang Saad Talib arwah waktu itu di Johor. Cuma mau kumpul. Susah juga kan? Jadi ada masalah logistik lah kalau mau kumpul. Betul. Hingga akhirnya untuk konser pun kami terpaksa praktis masing-masing nih. Waktu konser masing-masing sudah berjumpa barulah kita buat. Dan konser terakhir paling besar kami pernah buat waktu Kota Kinabalu diisytiharkan sebagai bandaraya tahun 2000. Okey. Dalam video klip yang MTV itu. Itu sebenarnya itu yang big concert tu ya. So itulah yang sempat dirakamkan sekali, dan kemudian konsert yang satu lagi di Sandakan. Sandakan lah, di Dewan Masyarakat Sandakan. Okey bang, sebelum kita teruskan, saya ingin memainkan lagu tadi tu yang full version, okey? Kita rehat sebentar, kita dengar lagu ya. Rehat sebentar. Okay. Ya, kita dengar lagu. Usah kau ragui cintaku suci, ku takkan menduakan. Walaupun kita berjauhan, namun kau tetap dalam ingatan. Ingatan mesra yang ku berikan di akhir
Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Wow. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Semoga kekal selamanya. Alright, okay bang. Ya, Ui, ya. sedap betul lagu tu bang. Dia kira macam sampai bila-bila pun rasanya lagu tu tak bosan nak dengar kan? Tak bosan nak Ya. dengar. Lagi satu Evergreen. evergreen. Dia punya yalah macam abang punya suara pun begitu merdu, lunak Aduh. kan? Aduh. So kira memang macam mana, memang best lah, memang best. And then lagi satu bang. Ya. Seterusnya okey. Dalam pengalaman dengan Atomic Power, okey, and then Ya. abang ada nyanyi juga selain pada Cinta Benar Cinta, ada satu lagi yang famous dipanggil Reda Reda, ya, Reda. kan. Lagu ni ditulis oleh siapa bang? Lagu ni sebenarnya sebentar ya, saya perlu kecilkan volume saya sedikit. Okey, lagu Reda ni sebetulnya tidak ada dalam senarai langsung. Okey. Tetapi ketika itu Allahyarham Rashid Kamsiran ni saya sangat terutang budi lah dengan dia. Okey. Dia ni sebenarnya bagi saya jiwanya besar. Dia cakap, okey, kenapa ini revival, ini peluang kita untuk merekam. Kenapa kita tidak bagi pilihan, ada suntikan lagu-lagu baru. Jadi dia tanyalah, you udah tahu tak? Jadi saya cakap, saya ada lagu. Tapi, yalah, saya tidak boleh juga terus ambil lagu ni Ya, kan. betul. Diorang dengar. Semua dengar. Jadi diorang suka lagu ni, okey lah dia cakap. Lagu ni sebenarnya abang tulis bersama saya punya abang lah. Abang saya, Hasan, dalam album solo saya, dia yang banyak cipta lagu juga. Jadi kami tulis lagu ni, lama sebelum saya join Atomic Power, lama. Oh, okey. Okey. Lagu ni sepatutnya untuk Viking lah sebetulnya. Oh, asalnya untuk kumpulan Viking. Atau waktu itu sebenarnya untuk saya punya konon-konon lah, waktu itu bercita-cita kalau ada peluang rakam solo. Kan? Jadi lama disimpan, kemudian bila jumpa saudara Jasni, dia tolong arrange. Bila diambil, didengar oleh almarhum Rashid dengan anggota Atomic Power yang lain, dorang suka. Jadi dorang cakap, siapa yang arrange ni lagu? Arrange-nya saya cakap, si Jasni buat. Kebetulan waktu itu terus dorang ambil juga si Jasni sekali. Oh, dia pun di pelawar lah, join Atomic Power. Terus diserap sebab Abang Rashid cakap, okey bagus juga kita ada satu gitaris lagi, biar pakai dua gitaris.
Jasni boleh main gitar dan main keyboard sekaligus. Sebab kita ambil kira Abang Saad Talib Arwah tu dia sibuk sebetulnya, kan? Dan selalu nanti dapat bersama untuk show sana sini, jadi mesti mau ada kiranya backup plan lah. Betul. Tetapi Jasni itu diserap terus sebagai anggota Atomic Power. Jadi saya diserap sebagai penyanyi beberapa sebelum dimulakan rekaman, karena kita kurang lagu. Saya ada lagu Reda yang di-arrange oleh Jasni diserap sekali untuk masuk. Begitu ceritanya. Okey, sekarang ni apa kata kita dengar lagu Reda, okey, daripada Atomic Power. Okey bang, Alhamdulillah. Okay, alright. Masalah, ya. Alright. Malam yang syahdu ku terasa sepi, suramnya bulan jadi saksi. Oh, diri tersiksa memendam rasa, kemesraan kita semakin sirna. Tiada senyuman manismu yang pernah menggodaku. Asmara kita semakin lara, tidakkah kau merasa?
Wow, happening sekali ya bang ah. Oh, best. Aduh. kira kira dia lagu-lagu macam Atomic Power kan, dia punya arrangement tu kira macam yang modern sekarang tau, muzik sekarang ni main Ya, muzik tu. So maksud dia kira apa ni, muzik dulu-dulu kira advance lah kan, kira maksud dia yalah kebanyakan generasi sekarang dia ikut tahu konsep tu kan, dari segi arrangement dia kira best lah Betul. lagu tu. Sebab tu sebetulnya memang waktu diputuskan, sebelum diputuskan lagu tu untuk diserap masuk dalam album tu, banyak perbincangan dibuat, termasuklah bersama penerbit Eddie Marzuki waktu tu kan. Sebab dia cakap lagu Reda tu kalau dibanding dengan lagu kebiasaan Atomic Power yang lain, dia lain. Dia bukan dalam genre yang sama. Dia lain. Ya, dia lagi berat lah, lagi berat. Dia lagi berat, dia lain. Dia bukan Motown punya style. Ya, betul lain. Dia kira macam lagu-lagu Melayu sekarang lah. Tapi sebab itu saya terhutang budi dengan wawasan yang besar Allahyarham Rashid Kamsiran ni kan. Dia cakap apa, kalau kita mau juga mau cipta lagu boleh, tetapi sekarang ini lagu ni ada di depan mata, kita sudah dengar lagu ini bagus, jadi biarlah karena memikirkan bahwa yang kita ditawarkan itu 2 album lagi. Ini mungkin sebagai pembuka laluan untuk album yang akan datang, ada sudah konsep begini, gitu maksudnya. Jadi saya ikut, sebab saya sebagai orang yang menulis lagu tidak akan langsung cakap ambil lah. Ya, betul. Jadi Dalam hati je lah. saya ikut saja, tapi arwah tu yang berkuat dengan arwah Saad Talib juga, dan si Ringo drama. Oh, drama, okay. Ambil ni lagu. Jadi itulah yang jadi rezeki lah. Cuma sebenarnya saya mau bagi tahu, selepas itu lagu tu dia punya airplay sekejap saja dia kena main di radio. Oh, kenapa? Even termasuk di Sabah. Sebab dia cakap tidak menepati standard. Ui, mana salah tu. Itu totally aku rasa, yang itu saya tak berapa setuju. Because muzik yang dimain tu sekarang macam tu lah orang-orang sekarang main. Standard siaran, boy. Maksudnya standard siaran ini lagu-lagu tidak boleh lebih 4 minit. Jadi oleh kerana lagu tu lebih 4 minit, sebab itu tidak boleh dimain. Tapi sebenarnya kalau diikutkan boleh diedit betul khas untuk radio kan, boleh cut kan benda tu. Tapi ya. Sebab itu sebenarnya dalam saya punya single yang akan saya terbitkan bersama saudara Mazli ni, saya ambil balik tu lagu, tapi saya ubah sikit lah, saya kasih pendek lagi sikit. Ya, untuk 4 minit. Tapi biasanya kalau macam dekat USA, dorang biasanya kalau album ada yang main sampai 5 minit, 6 minit. Tapi biasanya kalau untuk radio punya version, dorang akan potong tu, dorang akan cut sampai ke 4 minit ke bawah lah. Rasanya kan ada kewajarannya lah. Kalau kan kita, kenapa album, ada setengah-setengah album lagu yang dirilis itu dibuat endingnya fading. Sebetulnya kalau ada toleransi dari sudut situ, boleh lagu-lagu yang terlebih panjang ini kan, atau melebihi ini itu terpulanglah kepada DJ radio itu sendiri kan, agaklah sampai ujung dia kasih fading lah. Buatlah sesuatu kan. Jadi sebab itu saya cakap peraturan itu digubal, dicipta oleh manusia. Tapi adalah certain waktu yang you perlu you punya budi bicara. Betul. Karya sudah dicipta, Pak. Jadi kalau semualah ikut protokol, semua ikut begitu, memang bagus peraturan ini. Tetapi melihat juga kepada kalau lagu tu, macam saya mau cakap lah nih, saya ada bikin lagu saya tanpa guide, tanpa apa, disuruh bikin balik. Jadi bikin balik tu kita cost tu semua. Ya, betul costing, betul. So yalah, macam maksud dia kira, sebab mana lagu tu yang Reda ni tadi ada tak masih dimainkan di radio di Sabah? Sudah. Ui, tak boleh. Ini bikin marah ni. Ini saya tak setuju. Saya harap orang pihak-pihak RTM dekat Sabah tu tolonglah mainkanlah lagu Reda ni. Anda cuba tolong edit, you boleh cut you punya on sendiri kan, you cut and then mana yang ngam dengan dia punya apa, and then mainkan
fading lah, kasih fading Ya, yeah, kan. because kalau dekat USA kadang-kadang macam album-album Mat Salleh ni, dorang buat lagu kadang memang panjang, 5-6 minit kan. Tapi untuk radio tu memang dorang akan cut lah mana-mana yang patut di-cut lah. Tapi sebaiknya kalau ikutkan memang tak cut pun tak apalah kan. Tapi memandangkan pasal dia punya peraturan macam tu. Ya. Tapi di sini apa yang saya nak cakap, saya mohonlah macam RTM di Sabah, please mainkan, putarkanlah lagu Reda ni kan. Kalau dia panjang sikit, anda boleh buatlah sesuatu, potongkan sikit kan. Mana yang part yang rasa boleh dipotong, and then mainkanlah. Because ini adalah kita punya khazanah kan. Sabahan punya khazanah. So kalau dorang tak mainkan, saya rasa itu satu kerugian besar lah pada kita. Sehingga kan sebetulnya Boy, untuk mengatasi keadaan ini, saya sudah macam, kalau bilang macam mana, macam setback lah, kecil hati ke apa kan. Dan saya sudah rekam ada satu lagi Reda dalam version yang sama, tapi dalam bahasa Inggris. Ada. Wow. Saya tidak rilis pun mana-mana, saya simpan. Tapi sudah siap rekaman. Sudah siap ya? Menggunakan music yang sama, sebab master tu kita ada, saya pakai itu master balik, saya masuk insert suara dalam vokal bahasa Inggris. Saya beri tajuk To Love You More. Saya simpan. Kemudian saya ada kontak dengan beberapa dengan Judika lah sebetulnya, secara pribadi. Judika? Judika. Tapi ini baru juga laluan. Judika yang penyanyi Indonesia? Oh ya. Wow, ya betul bang. Kalau dia mau tu lagu, bagi saya kalau itu lagu tidak boleh naik di CD atau tidak boleh rilis di CD, karena ada kekangan karena masa dan waktu. Jadi saya tengok Judika punya pitching tu memang super. Iyalah, betul. Kalau dia mau terima ni lagu, saya memang best. Memang best, kan, memang best. Contoh lah, contoh. Gitulah. Okey, seterusnya dalam masa yang sama juga saya apa yang saya tahu abang juga pernah join group yang dipanggil Ras Express. So macam mana boleh abang boleh join pula band tu? Boleh abang ceritakan sedikit? Saya betulkan dulu yang pertama, Boy ya. Okay. Ras Express ini merupakan kumpulan yang ditubuhkan apabila Rudy dan kawan-kawan meninggalkan Atomic Power. Ini fakta yang saya tahu lah. Okay. Nah, dari situlah pecahnya Atomic Power terbagi kepada dua. Kemudian fakta kedua yang saya mau betulkan, saya tidak pernah menganggotai Ras Express. Tidak pernah. Oh, tidak pernah. Yang sebenarnya Ras Express tu, kita kena paham apa maksud dia Ras tu, R-A-S-S Express kan. Ras tu terdiri daripada nama-nama anggota asal Atomic Power yang meninggalkan Atomic Power menubuhkan Ras Express. Pertama, R adalah Rudy Ahmad. R. Ini yang rahsia tersembunyi ya. Okey. Ini diceritakan kepada saya kan. R tu Rudy kan. Kemudian A tu Ale Agulana. Okey. A juga tu Ahmad Zakaria. Dahsyat. Join. Okey. Kemudian S tu Sulaiman main drum. 4 piece lah. Kemudian ada satu lagi RASS kan, double S kan. Satu lagi Saad Talib. Komplit. Nah, itulah terus Atomic Power pecah lah. Daripada Atomic Power yang sepatutnya ada album-album lain lagi, satu album saja. Tapi kemudian album lain diteruskan tanpa Rudy sudah. Tanpa Rudy, tanpa Abang Saad Talib, tanpa Sulaiman Arman, tanpa Alia Gulana kan. Dan sudah tentu waktu itu pun memang Ras Express jadi kuat sebab ada Rudy, ada Alia Gulana, ada Bro Ahmad Zakaria lagi. Orang yang memang sampai sekarang minat. So bermakna macam Rudy dia sebagai apa waktu tu? Sebagai pemain apa? Dia memang singer lah dalam Ras Express pun dia singer sebab Rudy ni nama besar. Jadi dua penyanyi? Ali Gulana? And then penyanyi. Rudy penyanyi. Ahmad Zakaria pun penyanyi. Complete band. Macam mana tu? Dahsyatnya tu. Tapi untuk waktu tu saya tidak tahu lah Rudy main apa sebenarnya. Tapi yang kita tahu, there's one thing saya respect kita punya kawan-kawan dari Sandakan dan Sabahan ini. Multi-skilling lah.
Bukan setakat boleh nyanyi, tapi you name it lah. Macam Bro Ahmad Zakaria, apa alat saja pun dia boleh main. Ya, betul. Dia trompet Ah. boleh, drum boleh, gitar boleh, piano boleh. Jadi itu ceritanya tentang Ras Express. Jadi saya tidak pernah menganggotai Ras Express, tapi saya peminat mereka. Sebab ada satu lagu mereka yang top tuh, Surat Untuk Ana tuh, kan. Baik, kalau sejarah saya nih dari kumpulan mana ke kumpulan mana, Viking adalah first band saya lah. Okey. Kemudian bila kita pecah, saya lebih banyak bergiat di di KK saja. Richie dari Laser Beam. Okey, Richie daripada betul. Laser Beam datang ajak saya. Waktu tu mereka baru habis pesta muzik Kingsway dulu. Okey. Penyanyi mereka waktu tu Jumat Ramli, kan? Jumat Ramli. Okey. Gas penyanyi RTM pemenang ketiga. Jadi saya diserap untuk gantikan Jumat. Saya ni jadi pengganti siapa? Atau Power pun saya jadi pengganti saja. Okey, dengan Laser Beam lebih kurang 2 tahun lah kami banyak bermain di hotel lounge dan dinner. Lepas tu tahun 98 saya buat kumpulan Destiny pula. Destiny ya. Okey. Itu 4 piece. Saya dengan 2 orang ex Laser Beam, iaitu Roger dan Eric, kembar tu, dengan Mahar Singh, Habir Singh. Okey, ini Kita- Destiny ya. Destiny Ini band. Destiny. Okey. Ini kita strictly main vintage rock 70s. Tapi nama Destiny, tapi bukan dorang ni macam anggota Laser Beam kah dulu? Saya ada agak confused di sini. Saya agak macam mana tu bang? 2 orang tu. 2 orang Bassist. yang bassist. Bassist dan drummer tu kembar. Okey. Itu kembar tu. Memang original Laser Beam. Okey. Tapi seperti mana Atomic Power, Laser Beam pun mengalami perpecahan. Okey. Bila Laser Beam pecah, so kami team up lah. Yang 2 ex Laser Beam jumpa saya dengan Maha, kita form lah band. Okey. So sebab tu kita panggil Destiny. Saya cakap, apa nama band? Kita ni macam ditakdirkan berjumpa. Takdir Okay. lah. Takdir Okay. in English is Destiny lah. Destiny. Itu yang Okey, jadi alright. Destiny. So kita main di pub di Sekitar hotel, KK lah. Sekitar KK. Kemudian lepas itu, sebab saya bukan full time musician. Ya, ya. Dari dulu saya bukan full time musician. To be honest, saya jadi full time musician ni sudah salah waktu dia. Waktu COVID tahun lalu baru saya start jadi full time musician, sebab saya tidak terikat dengan mana-mana kerja sudah. Sebetulnya di peringkat umur sudah senja begini baru mau bergiat balik nih. Apa saya katakan demikian? Dalam masa yang sama dulu saya nyanyi, saya tidak tinggalkan kerja saya dengan penerbangan Malaysia. Saya masih lagi bekerja. Masih lagi. Sehingga pada tahun 2005 saya punya kenangan dengan penerbangan Malaysia pula. Waktu itu saya bergerak solo, bekerja dengan Malaysia Airlines. Saya menyertai satu pertandingan yang dianjurkan oleh Malaysia Airlines yang dipanggil World Airline Singing Competition. Okey. Pertandingan nyanyi antara airline dunia nih. Wow. Dahsyat Ya. tu. Jadi budak Sabah lah yang menang waktu itu. Jaya lah. Bagi tepukan sekejap lah. Bagi tepukan. World Airline. Itu pertandingan akhir yang paling besar saya pernah ikutlah. Okey. Kita bertanding itu antara airline ya. Dan kemudian saya banyak bergerak sebagai MC. Ya. Kalau di KK orang panggil saya the singing MC. Oh, the singing MC. Sebab saya selalu package. Selalu bila orang approach, you boleh jadi MC kah? Saya bilang, boleh tak? You package saya sekali MC dan nyanyi. Supaya you tak panggil artis lagi. Saya lah MC, saya lah nyanyi. Lagi senang Good deal. Dan terusanlah. Kemudian saya dengan Ampal Production, Abu Bakar Ella. Okey. Kita pernah lah menerbitkan movie-movie pendek ni kan. Dan saya dengan vaksin tahun 2020 ni. Saya tu bukan vaksin ni sempena dengan COVID ni. Vaksin. Okey, sebab vaksin rasanya orang yang sama juga dengan Destiny ya? Orang yang sama. Ya, orang yang sama. Cuma nama je lain kan? Nama grup. Nama saya lain. Tapi kita tidak lama main kerana tengah kita rancak main, balik-balik pub ni, tutup buka, PKP sana, PKP sini tutup buka. Jadi kita pun fed up lah, sebab keadaan di KK pun memang, sedangkan di Kuala Lumpur pun memang musician ni terjejas kan. Betul. Yang terbaru saya buat ni John 16 lah.
John 16 Band. Oh, John 16 Band ya. Ini saya buat karena saya sebenarnya ada banyak lagu yang belum direkam. Banyak. Cuma bukan mau cerita sama ada dia berkualiti atau tidak. Kami sedang memilih lagu lah. Sebab saya ini sebenarnya boy, secara pribadi saya suka band. Okay. Tidak suka tampil sendiri. Okay. Sebab the best. Nyanyi di function kan, you kena backup dengan -1, Betul. dengan yang bestnya tuh dia punya duit lah. Sebab you tidak berbagi dengan orang lain. Betul. Tapi saya lebih suka teamwork. Saya lebih suka dengan band. Okey. Berkenaan dengan tadi yang band Rush Express tu tadi, kan abang kata sempat nyanyi lagu Surat Untuk Ana ni. Macam mana abang nyanyi lagu daripada Rush Express tu? Macam mana tu? Ya. Okey, baik. Sebenarnya setelah rakaman album Atomic Power yang terakhir, kita pun lalui juga beberapa lagi perkembangan lain selepas itu. Tapi itu yang menjadikan saya rapat dengan Abang Saad Talib ni, pencipta lagu Rush Express ni. Satu hari, saya tidak pernah minta ni, satu hari waktu saya masih ingat waktu itu di KL, di The Mall. Di The Mall, di depan apa tu? Pan Pacific itu. Okay. Di KL. Kami ceritalah, dia bawa saya makan, saya masih ingat dia bawa saya makan sushi lagi, cerita dua orang. Dia cakap, "Man," dia bilang, "aku ada satu lagu. Lama sudah aku mau cari siapa yang boleh nyanyi ini lagu lah. Tapi dia cakap kalau saya buat ini lagu, saya akan tukar key dia, kasih naik sikit." Dia cakap, "Lagu apa?" Saya tanya dia. Dia kasih tahu lah Surat Untuk Ana. Memang lagi hati berbunga-bunga, Pak. Iya. Sedap. Lagu memang sedap, Pak. Dia bilang, "Bang, biar betul." Ya, dia bilang. Jadi saya tanya dia, "Ini lagu abang?" "Lagu saya." Dia bilang. "Saya punya lagu nih. Tapi saya mau kau nyanyi. Mudah-mudahan kau dapat nyanyi ini lagu." Jadi sebetulnya dipendekkan cerita, kita buatlah kan, kita mau buat. Tapi dalam kerangka kita mau buat tuh saya tidak tahu dia sakit. Sakitnya arwah Bang Saad ini meninggal. Jadi tidak sampaian itu lagu. Percaya atau tidak, sampai satu waktu saya mimpi dia atau saya mimpi. Dan saya jumpa Jasni. Macam mana ni? That's my tribute. Saya tidak ada niat pun mau ambil lagu ni, menukarnya kepada nama saya. Atau untuk rezeki orang lain. Sebab tidak kesampaian, dia meninggal. Jadi saya mau tribute, saya buatlah. Itu yang cerita dia begitu. Okey, so sebelum kita lanjut, kita dengarkan dulu lagu tu, Surat Untuk Ana. Lagu yang ini dia masih boleh dikatakan belum finish material. Belum finish. Tapi tak apalah. Belum, dia ke peringkat mastering yang proper belum lagi dibuat. Tapi untuk program ini sebagai penghargaan special lah. Special, dan mudah-mudahan juga untuk insan seperti almarhum Rashid Kamsiran, Saad Talib, orang-orang yang hebat ini, yang sehingga tutup mata tidak ada penghargaan ini, mudah-mudahan mereka sekurang-kurangnya ada dalam ingatan kita. Ya, Jadi mudah-mudahan. sebab lagu ini tribute untuk dia. Okey, mari kita dengar ya. Okey, baik. Terima kasih. Wah, ini boy belum pernah didengar nih. Ya. Dengarkanlah perasaan ini dalam coretan nada dan irama, betapa indah hari itu kita tujui destinasi yang bernama cinta. Dengarkanlah bicara di hati kecilku yang lahir tanpa dalam paksaan. Jika hadirmu di sisiku, ku harapkan bisa mengerti. Bibirmu pernah melahirkan kata-kata, dirimu bukanlah
Alright. Right. Wow. Kira lagu tu kira something special lah bang ya? Lagu tu sebetulnya tribute lah. Memang saya niatkan tribute untuk seorang insan yang membantu saya bawa masuk Atomic Power. Saya percaya juga menjadi sifu untuk kebanyakan musician yang seangkatan dengan kami. Dan memang niat tidak ada lain hanyalah untuk menunaikan hasrat. Sebenarnya sebelum merakamkan album itu pun saya berhubung dengan anak beliau di Johor Bahru. Hanya untuk memberitahu, karena itu yang menjadi itu yang dia mau sebelum dia, tapi tidak sangka dia meninggal. Jadi gitu yang jadi itulah dia istimewa. Jadi tapi sudah rekam dan saya tinggal mau buat dia punya video klip dan lain-lain untuk rilis lah. Single lah. Single ya. Okey, sekarang ni kita dah bercerita tentang band-band apa semua kan. Atomic Power, Viking, Destiny, Vaccine dan band Ras, Express. Okey, sekarang kita bercakap tentang abang punya solo album pula. Okey. So bagaimana pula dengan abang punya boleh abang ceritakan sedikit tentang abang punya album solo? Okey. Tidak pernah bermimpi untuk diberi peluang merekamkan album. Jadi sebab tu saya cakap ada power di dalam Atomic Power tu, kerana meminati mereka sehingga kan saya dapat rezeki untuk bersama mereka. Sebagai album pertama yang saya betul-betul rakamkan 10 lagu suara saya. Kemudian daripada situ berpecahnya Atomic Power, saya masih bersemangat untuk produce sendiri punya album. Jadi pada tahun 2006, 2007 saya kumpulkan sedikit demi sedikit, ada rezeki dan ada bantuan, ada maksudnya yang kita usahakan, maka saya buat saya punya album pribadilah. Okey. Dengan kerjasama Ampal Recording Studio waktu itu, yang mana lagu-lagu tersebut ada 10 lagu dalam album ni. Okey. 2 lagu saya ambil karya daripada Asmin Mudin. Okey. Sebab kan Asmin ni besar nama dia kan. Ya, betul-betul. Jadi 2 lagu, iaitu Mendongak ke Angkasa yang menjadi title album tu, dan juga Biarkan Begitu Saja. Yang 8 lagu lagi, karena kemampuan saya sangat terhad, jadi saya tidak sanggup atau tidak mampu untuk membayar sessionist, musician. Jadi saya banyak cipta lah, yang 8 tu saya cipta dengan abang saya. Dan lagu ini di-arrange sepenuhnya semua lagu oleh saudara Jasni, okey. Satu lagu yang ada, ada 2 lagu yang di-arrange oleh saudara Suardi Rasman. Oh, Suardi Laserbeam. Laserbeam, ya. Ada 2 lagu. Di-arrange. Lagu Cinta Online tu dan juga lagu Reda. Di sini ada Reda yang bersih lain sikit. Yang lain sikit tu punya version lah. Lain sikit yang original. Okey, jadi demikian juga lagu ini, yang macam saya katakan awal perbualan kita sebelum ini tadi, saya tidak ada tim untuk distribute. Yang ada distributor pun waktu itu ada masalah lah. Jadi saya tarik kembali rights dia. Jadi sampai sekarang ini lagu tu memang yang bertua, yang beruntung mungkin sempatlah beli, tapi sudah tidak ada di pasaran. Cuma master saya masih pegang lah. Master masih pegang lah. Sebab itu hak kita kan. Jadi saya masih simpan. Jadi untuk secara kesimpulannya, jawapan kepada itu saya buat adalah selepas Atomic Power sudah berpecah, sudah tidak meneruskan lagi album. Satu album saya dengan Atomic Power. Namun lepas itu saya teruskan niat saya untuk produce album solo sendiri. Bagi saya ini bukan sudah soal glamour, ini sudah bukan soal nama, ini sudah bukan soal apa. Sebab boy kita ni, abang ni sudah nyanyi lama. Ya, betul-betul. Jadi saya hanya mau simpan sesuatu untuk saya kenang sampai hari tua saya. Ya, ini kira macam orang kata kita punya macam kita punya karya kan? Betul. Kan, yang selama ini kita ada album. Album apa? Album gambar-gambar saja. Betul-betul. Nyanyilah berapa lama. Tapi ibarat kalau kita di universiti, ukuran dia itu dengan degree atau dengan PhD. Betul. Kan? Ibarat kalau kita dulu ambil pemeriksaan SPM pun ukuran dia sijil SPM. Betul. Nah, menyanyi ini apa ukuran dia? Ukuran dia you ada album sendiri. Sebab laku tidak laku pada waktu itu, I just wanting
just want something for remembrance, Pak. Ya, untuk saya. diri sendiri kan. Besok-besok anak cucu saya, ada juga pula kan. Oh, Ya, kita memang mungkin tak senasib untuk berada di persada media hiburan yang sekarang ini kan. Banyak penyanyi-penyanyi hebat. Jadi kita akur kepada kalau itu ketentuannya, why not? Yang lebih penting lagi kita punya karya sendiri. Okey, betul-betul. Okey, sekarang Bang, apa kata kita dengarkan lagu daripada album ni? Album solo ni iaitu tajuk Mendongak ke Angkasa. Okey ya? Ini lagu Mudin ya. Okey, alright. Ya, ini topik tajuk album. Okey. Ya. melangkah jalan laluan segala, bertahun lama aku reda, namun masih ada yang bisa bertanya. Aku tak mampu menjawabnya. Mendongak ke angkasa, aku tidak berdaya. Adakah lagi bintang bercahaya? Mendongak ke angkasa, aku tidak percaya. Rupa-rupanya bintang berkata, dan cahaya milik kita semua. Laluan segala, bertahun lama aku reda, namun masih ada yang bisa bertanya. Aku tak mampu menjawabnya. Mendongak ke angkasa, aku tidak berdaya. Adakah lagi bintang bercahaya? Mendongak ke angkasa, aku tidak percaya. Rupa-rupanya bintang berkata, dan cahaya milik kita semua. Dan cahaya milik kita semua. Mendongak ke angkasa. Alright, kita jumpa lagi.
Wow, lagu Ya, tu kira tinggi juga bang ah. Sedap lagu tu, sedap lagu tu dan tinggi ya dia punya lagu. ya, itu Asmin Mudin lah, Asmin Mudin. Uh, apa ni? Dua lagu saya ambil dari dia, dan dia cakap lama sudah aku mau cari penyanyi yang mau nyanyi ini lagu. Sedap lagu tu memang sedap. Ada berkumandang tak dekat radio Sabah? Masih itu adalah sekali dulu kerap, tapi sekarang ni sebab banyak juga saingan lagu lain. Ya, betul. Jadi masih adalah sekali. And then yang lagu yang macam dalam album ni juga yang apa tajuk Izinkanlah ni dia apa dijangka kira lagu yang ditarget hits ke atau macam mana? Izinkan ni lagu yang Izinkanlah kan? Izinkanlah. Lagu ni asal lagu ni apa tu? Country. Country, okey. Saya suka dengan saya cakap dengan si Jasni yang program kan. Saya cakap boleh tak kita bikin lagu ni macam jam, sebab saya suka betul jam tu kan. Oh, okey, konsep dia tu ya. Intro dia tu. Intro kan. So sebetulnya kita eksperimen saja. So last minute saya cakap tukar. Saya tidak mau dia country, kita buat dia gini. Itulah jadinya Izinkanlah. Yang bestnya kira dalam album ni dia muzik dia advance tau. Oh gitu ya. Ya, maksudnya macam maju lah. kira dia punya orang kata arrangement dia tu kira pada saya maju lah, kira memang advance lah, kira salute lah. Saya cakap dengan Jasni, saya renung baik-baik, saya cakap mudah-mudahan macam Izinkan ni lah khususnya. Mudah-mudahan ini kalau kita bayangkan, saya cakap kalau kita tukar dia punya lirik pergi bahasa Inggris, rasanya boleh juga diterima oleh orang-orang Eropah sebab musiknya begitu. Ya, dia western lah, western. Saya melihat ke depan lah waktu itu. Jadi tapi ialah karena kita harus akur dengan pasaran Malaysia dan kita tidak ada publicity, begitulah jadinya. Okey, mari kita dengarkan ya lagu daripada Izinkanlah. Okay, baik.
Alright, wow. Dahsyat dah, muzik dia betul-betul advance lah bang. Kan, advance. Kira kalau untuk market Sabah memang dorang rasa mungkin macam terkejut sikit lah. Kan, pasal muzik tu betul-betul advance, betul muzik kira, ialah masa time tu kan, kira betul-betul orang kata, uh, macam mana nak cakap, kira memang best lah, kira memang best. Ya. Tapi itulah, itu tahun 2006, 2007 saya buat kan. Jadi maknanya 14 tahun dulu. Kan, bayangkan boy, untuk berjimat cermat tu. Musik dalam video tadi, semua saya punya kawan-kawan yang paling dekat yuk. Sebab ini kan kan. Yalah betul. Kira indie lah tu kan, independent lah tu bang Jadi supaya untuk mengelak membayar lebih kan. Yalah betul. Video klip semua saya direct sendiri. Saya buat sendiri. Kamera dari sini, semua saya buat sendiri. Kan waktu itu. Kira betul-betul orang kata bergerak indie tu kan memang daripada dulu lagi kan. Tapi maksudnya kira macam abang ni kira lebih memberi, orang kata banyak memberi inspirasi lah. Maksudnya macam abang dengan abang punya bakat kan, walaupun begitu berbakat tapi abang masih menggunakan abang punya inisiatif sendiri untuk nak maju ke depan tu. Abang cuba usaha lebih kan. Ya boy, kalau bukan kita siapa lagi, kalau bukan sekarang bila lagi kan. Jadi itu sebab tu saya balik kepada program yang you buat ni. Sebab tu saya ambil peluang ini. Satu, karena boy bagi peluang. Saya tengok apa yang you lakukan pada Syiku kita Ahmad Zakaria, sangat baik. Sebenarnya banyak kawan-kawan kita, terutama musician kita Sabah, penyanyi-penyanyi kita, ramai sebetulnya, yang sebetulnya kalau dibagi peluang untuk bersaing, banyak juga yang lain-lain. Sekian dan terima kasih. Betul. Saya sokong tu. Macam boy sendiri sudah berada mau belasan tahun sudah di Sabah. You melihat sendiri macam mana bakat-bakat kita ni di Sabah. Dulu kita ada bintang RTM, kita ada banyak kan, yang dominasinya pun ada juga orang-orang kita yang menang. Contoh macam Ahmad Zakaria lah, macam Jumat Ramli dulu. Betul. Sekarang lepas itu kita didatangi oleh program reality Akademi Fantasia. You kira juara tu berapa banyak datang dari siapa? Kebanyakan budak-budak kita. Betul. Itulah, saya menghargailah apa yang boy buat ni. Okay, so macam abang punya pandangan lah untuk masa depan, macam Sabah punya industri muzik. Apa abang punya idea lah, I mean untuk masa depan lah, ada tak abang boleh bagi some advice, idea bagaimana nak membangunkan muzik dekat di Sabah lah? Wow, saya punya, kalau ditanya sebagai orang lama mungkin mesti abang ada idea kan. So idea tu kita nak tahu macam mana abang punya pendapat. Okay lah, sebab kita pun temu bual ni, kita just cerita saja. Dan saya akan cerita apa yang datang dari hati. Mungkin ada yang tidak setuju pendapat saya, tapi saya cakap sialah. Bagi saya, Sabah ni dari dulu kita ni, sama ada dari segi hiburan maupun politik, kita selalu tertinggal. Okay. Kita selalu tertinggal. Jangan cerita politik lah, sebab apabila dari politik itu kita ke belakang, sudah tentu yang lain-lain pun kita ke belakang. Sudah sampai masa Sabah ini mempunyai atau dihidupkan kembali, dia bergerak atas entity sendiri, ada stesen TV-nya sendiri, stesen radionya sendiri. Bukan yang OK TV itu bukan dia punya stesen gitu, OK TV. Maksud saya, OK TV itu kita memang masuk ada di situ, tetapi peluang-peluang yang lebih banyak dari segi bila kita ada stesen sendiri, kita boleh salirannya juga kita boleh memperkembangkan penglibatan orang dalam industri ini di Sabah. Maknanya industri musik itu maupun perfilman atau penerbitan apa-apa pun akan lebih berkembang. Dan Sabah juga ini patut kita sudah ada medium yang kuat lah. Dari maksudnya kerajaan negeri sudah harus mengambil kira juga diperkasakan macam lembaga kebudayaan belia dan sukan tu. Okay. Sabah diperkasakan. Kewujudannya itu sudah memang bagus, tapi diperkasakan untuk lebih
saya terus terang untuk lebih adil. Sebab kita sebagai penyanyi-penyanyi lama banyak kali sudah kita ada show terlibat, show kerajaan negeri dan sebagainya. Kalau penyanyi dari luar dibayar berpuluh-puluh ribu baru nyanyi 2-3 lagu. Kira macam dia Ya. anak tiri lah kira kan? Betul. Saya pernah ikut satu function, kita nyanyi, kita betul-betul nyanyi. Lebih kurang lah. Saya tidak sebut nama lah. Kalau dengan artis itu pun kita belum melawan lah. Kalau Betul. nyanyi. Betul dari segi bakat Cuma kan? bezanya mereka itu publicity lebih, kita tidak. Jadi kesian kita bila ukuran kita tetap begitu. Yang si Fulan ini dibayar sampai 15.000, 20.000 baru nyanyi 3 lagu. Kita nyanyi 2-3 lagu yang sama sebagai opening act pembukaan, kita Betul. hanya dibayar 500. Oh, Lima. tak patut juga tu bang. Agak-agak saya rasa kira agak mengejutkan juga because sepatutnya macam kita sebagai macam contoh macam daripada Sabahan tu sendiri kan, sepatutnya mereka berbangga dengan dorang punya artis sendiri dan layanan tu sepatutnya sama kan. Kita tak boleh macam kita apa orang kata kita asing-asingkan ini daripada KL and ini daripada Sabah, so bayaran KL besar, Sabahan kecil. Rasa benda tu tak sepatutnya berlaku kan. Patutnya adil pasal kita mesti tengok bakat tu kan. Dari segi bakat sama tapi bayaran tak sama, kalaupun tak sama mungkin dekat-dekat lah kan. Tapi kalau daripada 15,000 pergi ke 500, rasanya itu dah Kita tak sepatut alami berlaku. Kita alami. Sebab itu akhirnya kita lebih suka untuk bergerak sendiri. Contoh, saya jadi MC, saya tu bukan saya punya entertainment production sendiri atau saya punya company sendiri. Saya deal direct lah. Dia bayar saya 1.000 kah, 2.000 kah. Kalau saya berpuas hati dengan itulah kadar bayaran, itulah rezeki saya pada hari itu, saya terima. Tetapi masalahnya apabila kita bergerak dengan entiti yang government kerajaan, government punya function dan sebagainya, yang pembayaran itu melalui penganjur-penganjur yang ada hubung kait dengan function-function bertaraf negeri dan sebagainya, selalu kita merasakan dia nak tirikan, betul, ya kan? Jadi saya akur kalau memang macam saya cakap nyanyi secara pribadi atas urusan saya sendiri, I deal, my own deal, 500 pun saya ambil kalau saya senang. Tapi yang masalahnya apabila you dibawa untuk menjayakan sesuatu program dengan kehadiran artis lain, sedih Pak. Artis lain dibayar 30.000, dibayar 500 saja. Yalah, event-event yang sama kan. Gap jangan jauh lah. Yalah, betul-betul. Gap jangan jauh. Dia kira macam sepatutnya macam bahagian pengurusan di Sabah, sepatutnya dorang kena bersikap lebih profesional lah. Profesional. Maksudnya kalau bukan let's say macam abang-abang ni kan, macam grup-grup yang kita ada ni, kalau bukan dorang yang mewakili kita, Sabahan tu sendiri, siapa lagi? Kan? Jadi sepatutnya sebagai orang-orang yang pengurusan di sana, dorang kena melihat dari segi itulah. Maksudnya dari segi bakat tu. Sekurang-kurangnya kita ada wakil daripada Sabah. Tapi kita janganlah bezakan jauh sangat kan dari segi payment. Because kalau payment tu kecil, macam mana kita nak maju? Macam mana kita nak maju ke depan? Betul tak bang? Betul. Macam kalau boleh abang tambah sikit, macam yang dalam keadaan kita berhadapan dengan masalah COVID, yang mana semua orang terkesan terkesan maksudnya periuk nasi itu, you tidak ada movement, you tidak ada macam mana you punya creativity pun apabila you tidak berinteraksi dengan dunia luar, you terkongkong dan sebagainya, maka itu akan menghentikan you punya income. Macam inilah yang dipanggil hiburan dari rumah, HDR ini. Saya melihat sejauh mana target dia. Apabila hanya certain location saja diberikan, so kita sudah nampak catch dia. Certain allocation ini untuk siapa? Hanya orang-orang yang top saja, orang-orang yang famous saja. Nah, orang-orang yang famous ini tidak pun dia dapat itu allocation, sebetulnya dia masih boleh lagi, namanya besar, dia setiap kali function pun masih boleh dapat lagi. Yes, kita paham. Function memang tidak ada selama apa? PKP. Tapi bagaimana capaiannya kepada orang-orang yang contohlah di Sabah ni lah, atau di Sarawak, yang tidaklah sebaris dengan nama besar, tetapi kita juga sudah menyandarkan kehidupan ini dalam bidang ini. Kalau kita minta dibuka seluas-luasnya, kemudian buat scrutinizing, memilih yang betul-betul layak tu kasih. Tapi bila you ada location yang you ada target group sudah, itu sudah betul lah. Oh. Saya bagi, I am very blunt, because di Sabah berapa banyak yang dapat ni?
Dia patutnya macam sama rata lah kira kan. Begitulah maksud saya, begitu kan. Gitu. Jadi sebab saya sangat percaya macam di Sabah kan. Okey, Sabah ni dari segi industri pelancongan, kita the biggest contributor to the nation dari segi industri pelancongan. Betul. Saya 20 Betul, tahun setuju. penerbangan. Saya tahu industri pelancongan Sabah merupakan penyumbang utama kepada pendapatan dalam negara kasar negara ini. Mm-mm. Nah, ada sub di dalamnya. Di dalam industri pelancongan itu adanya pemain-pemain industri seni seperti kami inilah, seperti kita nih. Betul. Sekarang industri pelancongan yang sudah tidak beroperasi itu dapat peruntukan, dibantu. Ada bantuan untuk pengusaha-pengusaha kecil pelancongan. Yang orang seperti kita nih, yang dari awal lagi memainkan peranan, membantu memajukan industri itu tidak pula. Tidak ada bantuan. Oh, yang bagian muzik punya kan, yang dari segi macam Prisma apa semua tu ada tak dapat? Dia punya capaian, memang benda diwujudkan, diadakan capaiannya maksudnya kenapa dia tidak menyeluruh, kenapa dia tidak lebih transparan. Contohnya kalau di Sabah nih, biarlah ada satu badan yang betul-betul kita merujuk datang kepada dia. Betul, Kan betul. sekarang ini masalahnya kita mau berhubung, mau ke Semenanjung ni sangat jauh untuk kita pergi ke sana dari segi fizikal. Malah untuk berhubung tidak sama ya dengan yang didengar, dengan yang dilihat, betul ya? Melalui telepon. Sekurang-kurangnya lantiklah satu badan penyeliaan di sini yang mana artis-artis ini boleh berhadapan terus, melihat apa kriteria yang diperlukan, bagaimana aplikasi yang mau digunakan dan sebagainya. Tapi kenyataannya memang tak ada ke? Kalau ada pun, sebab itu saya cakap, kalau ada pun harus juga ada transparansinya, Bang. Bahwa di Sabah ni okey, sudah berapa orang dapat melalui satu badan lah. Kalau hanya individu-individu tertentu, rakyat boleh atau peminat seni atau penggiat seni sama kita ni boleh beranggapan tidak ada keadilan karena tiba-tiba kita boleh dengar sini dapat. So, Dia transparan lah maksud saya. so boleh saya bertanya, macam abang ada tak dapat yang bantuan daripada Prisma tu, yang 5,000 tu, work from home? Tidak ada. Sama ada info tu tak sampai atau macam mana? Ada info sampai, tapi info yang sampai pada kita ni harus melalui orang ini, orang ketiga, mau buat ini, mau buat mau buat video dulu dan sebagainya. Hanya melalui dia punya keadaan ni bagi saya is a communication breakdown. Maksudnya bila kami dapat ini hanya sudah melalui hantaran-hantaran WhatsApp, SMS sudah. You don't see any real link dan sebagainya, the person yang betul-betul in charge yang you can deal with. Dia sudah macam ada orang ketiga. So now sekarang saya tunjuk pada Boy. Boy datang bagi saya, tunjukkan saya, okey tuan, you boleh ikut ini Prisma dan sebagainya. Tuan buat dulu video, nanti kalau video okey saya hantar, saya nanti saya minta lah presentation sama orang. Now soalan saya, siapa you ni yang datang saya kasih tahu ini? You mau tanggung ke saya punya post ni bikin semua ni? Kan? Kita mau buat video atau kita mau gunakan kepakaran, kita mau gunakan ada simple as that lah Boy. There is no free cup of tea nowadays. Betul. Semua pun mau bayar. Betul, setuju. Jadi you keluarkan satu kos untuk bid masuk program Prisma. In the end apa jaminan dia? You dapat ke tidak? Kalau you dah dapat, itu satu kos sebenarnya. Betul. Tapi memang dia punya proses tu kita boleh hargai. Memang untuk mendapatkan sesuatu, you need to come out with sesuatu. Tapi bukan yang begitu. Di sini yang saya nampak, saya sendiri, approach saya orang ketiga. Kau ikut sini sebab sini di Sabah ni ada 2-3 nih yang ini melalui orang ini. Nanti orang ini boleh rekomen. So, pening lah begitu kan? Apa transparansi dia ni kan? Betul. So macam saya berharap lah pihak-pihak yang berkenaan tolong ambil perhatian kes ni kan, because kita tahu macam Abang Ahmad Angki ni begitu banyak orang kata menyumbangkan tenaga untuk industri Sabah. Saya harap orang-orang yang tertentu yang menguruskan dalam bantuan ini harap ambil perhatian lah, kan? So, sebelum kita sampai ke penghujungnya, ada kata-kata terakhir yang abang boleh nasihat, tips untuk orang baru, and then
apa yang abang boleh suggest lah, suggestion. Okey. Sebenarnya pertama sekali saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Boy yang memberi abang peluang ya untuk appear dalam rancangan yang Boy kendalikan ini. Kudos to you, abang bagi you thumbs up karena you keluar daripada kebiasaan. You kembali keluar daripada kebiasaan tapi kembali mencari susur galur dulu, asal dari mana. Kalau bukan you, siapa lagi yang you sudah membuka jalan untuk menaikkan usaha budak-budak Sabah. Itu yang pertama. Yang kedua, konsep yang you buat ni bagus. Sebab kalau kita mengharapkan media perdana, memang kita tidak ada tempat. Kan? Jadi media sosial begini, walaupun mungkin capaiannya kecil, tetapi yang lebih penting adalah nawaitu untuk membantu dan mengetengahkan. Itu penting. Kemudian yang seterusnya, saya percaya rancangan begini perlu diteruskan lagi. Dan sebagai pemain muzik kan kita memang semua orang berhadapan dengan masalah ya keadaan sekarang ini seluruh dunia. Jadi industri muzik itu sudah berubah, betul bro ya. Betul. Norma baru, sama ada kita suka atau tidak, bukan lagi kita yang mau industri itu mengikut cara kita. Kita kena mengikut perubahan aliran industri itu sendiri. Betul. Maksudnya adaptasi kepada teknologi yang seperti ini dan sebagainya. Kan sebab kehidupan itu dinamik, tidak berhenti kita belajar sebenarnya. Betul. Jadi sebab itu hari ini memang ada ramai independen artis. Jadi berkaryalah ya, selagi Anda masih ada ruang untuk berkarya, tetapi jiwailah teknologi yang baru. Itu saja cara. Dan sama-sama juga kita ambil kesempatan lah, mudah-mudahan kita doakan apapun usaha baik Boy ini yang kita cakap ini, nawa itu kita baik, niat kita baik, pendapat kita baik, mudah-mudahan didengar di langit, diangkat di langit, kemudian diturunkan untuk jadi doa supaya semua yang terkesan, termasuklah pemuzik yang terkesan. Kita nih di Malaysia nih, pemuzik nih nampak sangat tidak ada masa depan. Betul. Pertumbuhan peladang tu ada lagi bantuan untuk peladang. Pertumbuhan nelayan ni ada lagi bantuan untuk nelayan. Kalau pemuzik ni kan, jadi saya tidak mau cakap lah apa-apa isu apabila baru-baru ni dikeluarkan ada peruntukan, wah semua sudah orang jadi melenting sudah just because of music. Tapi satu yang mau diingat, di sebalik usaha seorang pemuzik tu masih ada mulut lain, orang kesayangan mereka yang perlu makan. Betul. Masih ada orang lain yang bergantung hidup dengan usaha melalui musik. Dan jadi untuk kita, artinya come on lah, marilah jadi negara maju yang janganlah terlampau banyak ada birokrasi dan sebagainya. Who deserve to be promoted, who deserve to be given a chance, give it to them. Kan? So Sabah, bagi saya Sabah ni is sweet always be at home lah. Sabah, kita the producer of the big economy in this country. Kita juga the producer of talent, tapi kita tidak pernah dilihat sepenuhnya. Dan sebab itu saya percaya kita akan menang akhirnya dengan adanya orang seperti Boy, dengan adanya karyawan yang masih melihat bahwa ada anak-anak negeri ini yang perlu diketengahkan untuk Sabah, untuk Malaysia. Okey. Ya, Okey, apapun saya amat berterima kasih kepada Abang Ahmad Angki kerana sudi berkongsi ilmu, pengalaman dengan apa orang kata kisah-kisah yang begitu yang kita tak jangka kan. So sebagai penutup saya akan memainkan lagu daripada beliau iaitu Cinta Benar Cinta. Okey, di mana saya berharap juga director drama, filem bolehlah menggunakan lagu ni untuk OST mereka kerana lagu ni betul-betul sedap. Okey, mari kita dengarkan sebagai penutup. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Yeah. Usah kau ragui
Cintaku suci, ku takkan menduakan, walaupun kita berjauhan, namun kau tetap dalam ingatan mesra yang ku berikan di akhir pertemuan. Moga kau tak melupakan apabila kita berjauhan. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Wow. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Oh, rindunya tiada terkira antara kita berdua. Cinta, benar cinta, semoga kekal selamanya. Semoga kekal selamanya. Wow. Alright. Itulah penyanyi Ahmad Angki, di mana beliau adalah seorang penyanyi yang begitu hebat. Okay, so kita sebagai orang seni haruslah memberi orang kata penghargaan kepada mereka-mereka ini, orang-orang lama, di mana mereka ni adalah pioneer ataupun orang yang betul-betul mempunyai bakat. So sebagai orang kata orang-orang yang industri ataupun yang terlibat dalam industri, mereka-mereka ini haruslah kita meletakkan mereka ni di tempat yang sepatutnya. Okay, so jangan lupa untuk menyokong program ini, di mana program ini ianya orang kata memberi orang kata penghormatan kepada kita punya legend-legend, okay, yang dekat Sabah. So sebagai penutup, okay, terima kasih kepada yang menonton rancangan ini. Okay, kita berjumpa lagi di lain waktu. Okay, bye.